Nagaland TV, sob manu la awaz. Aji ami khan yate in conversation with a very special lady. She is a mother of one son, aru tai, she is a mother, wife to a husband, aru itu nohoi, tai business bishi successfully 80s pora cholai kena aha maiki ekta ami khan yate in conversation lobole Lahorijan te ahi kena ase. Aru tai tu kun ase koile, tai laga naam tu Madam Kiholi Kipami, aru tai tu proprietor of KK Agency. Aru KK Agency tu ki ase koile, itu transport related matters laga business kura laga ase. Aru tai itu business tu tai la early stage, young stage, sati nokura time pora 1980s, mid 80s pora tai itu business kuri kena aishe. Itu time te Naga manu, mota khan bi bishi manu tu itu laga business te thaka nai. Hoile bi tai mon dangor kurina itu business te ghusi kena aji tak 30 years bishi successfully chuli ase. Hoile bi tai business aro office sob tu yate Lahorijan te set up kuri kena ase. Aro itu nohoi tai laga family bi yate move down kurina tai yate thaki ase. Ahibi ami khan Madam Kiholi Kipami ke hudibo tai laga business journey kinika ase. Madam, thank you so much for giving the time to NLTV. To madam, apuni since 1980s, sati nokura time pora, itu business take up kurina, apuni itu journey aha tu itya tak 30 years hoise. To viewers khan ke, apuni la journey laga story olop koi dibo. Early, late 80s, ami laga itu business kuria to, ami laga family de, ami to family khan to sob Kohima thakise. Ami bi Kohima thaki kena asile. Moi la baba bi, ama bi government laga employee asile. Ami la baba to physiotherapist asile. First physiotherapist in Nagaland. To baba ama bi ase, hoile bi ami khan bacha, ami khan choi jon asile. To ami khan choi jon sob kitab puri kena bahar te puri asile, aru sob ami khan choi jon puri to look after kuribo napara to ami he dangor ola hoa pora, in order to help, moi la parents khan help kuribo karne he ami itu business join kurise. Asol to ami itu truck ani lua to first te lua nai, ami first to koila aro firewood bikri kure. To eneka kuri kena Kohima te ani kena koila aro firewood khan ana to manu la truck hire kura to ami khan maiki manu kha to ami khan ke dibole bi mon nai aro bishi ami khan ke look down bi kure manu khan. Eneka hoa to ami bi ji hoile bi truck to kini sai kena ami la nijor gari pora saman bukhibo koina shuru kurise. Second, ami manu nokuria business bishi kurise. Second ki ase koile, Kohima te schools kiman ase, college kiman ase, tate jai kena waste paper khan collect kuri kena etu business kuri kena etu kuria to, etu truck hire kura bi, ami truck hire kurisile, ekta manu pora, "Aap humko gari ka bhara de sakega idhar se Guwahati tak ka?" Etu kotha hai, etu eneka ase koile to ami bi, ami laga earning ki ase etu pora loi kena truck kinibo koi kena moi finance, Sri Ram Finance pora poisa olop jama kuri kena truck duita loi kena he life to start kurisile etu journey. Eneka kuri kena aha journey ase. To madam, apuni business beshibhag yate Lahorijan pora cholai. Hoile bi apuni family bi yate move down kuri loise, already settled. So apuni etu decision to kinika ki karone loise? Ki Nagaland te business kuribole laga problems kunba ase? Nagaland te business kuribo laga problem to ase, nathaka la nohoi. First to ami khan laga Naga manu, bishi manu to entrepreneur etu khan to iman najane. Aro ami khan bi jaga bi dangor lage gari khan rakhibole. Etu laga problem bi ekta. Second to ami khan gari rakhise koile to chokra khan bi hobi, tate rasta ene passerby khan bi hobi, truck khan rakhise koile to ahi kena etu gari to ami khan ke poisa dise na dia nai, tax dise na dia nai, etu gari kele khara ase, etu ki karne ase, eneka hude. Ami laga nijor ghor bahar te jaga nathaka pora rasta te olop highway te rakhile bi obstruction ase kobo, traffic obstruction ase kobo, no entry timing ase kobo, nohole to gari to etu kile rakhe ase, etu parking tax to. Aro ami khan ajikali he etu nai, nohole to DMC laga parking tax to 500 to katise na katia nai. Ami khan yearly tax to dise na dia nai? Eneka hude. Aro ami khan laga etu property, etu movable property rasta te truck te rakha to bishi diktar pai. Etu pra eneka hoa pra to Assam te ahi kena rakhi kena he saman khan bi sob hoile bi yate jaga bi space bi dangor ase. Aro ami khan yate rakhi kena ami khan la business kurile bi yate iman manu khan interfere nokore, malik ase koile to. Hoile bi Nagaland te rakhise koile to hoile jaga bi nai. Aro dangor parking khan kuria jaga etu bi nai. Eneka hoi kena load kuri kena unload kurina jai jabo lage. Eneka chutu mutu pra aro dangor problems bishi hoa pra he ami to Lahorijan pra he. Ami ekla nohoi, hoile bi bishi transporters khan to main to Lahorijan aro Khatkhati te he etu business to set up kuri kena ami khan la Naga manu khan, ami khan ki tax, government laga tax, like ajikali to GST ahi jaise. To GST laga poisa bi ami since moi la etu business to yate set up kura pra moi laga poisa moi pa to GST to Assam government e pai ase to. To ami etu kiman earn kuri kena ami Naga manu ke profit kuribo lage, etu to Naga manu loss hoi ase. Parking tax pra loi kena, nohile bi GST pra loi kena, chutu mutu osor te hotel khan, cha banai kena khabo lage, bikri kuribo khan laga, parts la dukan, tyre la dukan khan hoile bi Naga manu kuribo napare kena plain manu ke ami bi sai thake. Ami khan la poisa to takhan logote jai. Hoile bi we find very comfortable here. Second, ami shift kuria to yate poila to ghor to moi United North Block te thakise. Hoile bi during the time of pandemic also, transporters khan to hoile ami khan to chuti thaka nai. Ami khan chuti hoise koile to kot pra medicine ahibo, kot pra sabji khan ahibo. To enika kura to ami 2020 te to Kharpettia pra vegetables anibo, Dimapur te girabo, ena kuri kena ami poisa driver khan ke dibo lage, tel dibo lage, gari bhara khan, etu khan manu laga gari hire kura bi dibo lage, ami la gari bi jai, to repairing kuribo lage, to aha ja kura to lockdown kuri dia to sob border seal hua to ami upai nathaka pra family khan sob loi kena yate shift kura to yate he bishi safe hoi kena, sound hoi kena ami business kuribo pare ase. Hoile bi ami Naga manu khan karne to ami etia to Naga manu ase koile bi ami Naga manu khan karne to iman much moi ki bhabise etu kuribo napa pra ami olop mon dukh bi pai eneka ase. To madam, apuni etia transport laga kam to all India kure. To moi eni apuni ke ekta question ekta hudibo. Yate Lahorijan pra Delhi pani ja laga expenditure laga difference. Aro yate pra Lahorijan laga bahar Nagaland gate, New Field check gate pra jaina Manipur ja laga difference. Since apuni khan etu transport laga te 30 years nishina hoise, difference kinika ase, madam? Difference to bishi ase. Ami khan, apuni khan bi ekta example, ami khan Naga manu khan bi ami kobole mon thaka to, apuni khan bi saman khan bahar te aha to, bahar jai kene kini sabi. Aro apuni khan Transport Nagar ami koi dibo, Delhi te jai sabi, Sanjay Gandhi Transport Nagar te, tate transport khan bishi to ase, Faridabad te bi ase, Kolkata te ase, Siliguri te ase. Takhan ke jai kena apuni saman kini kena tate to sosta pa pra ite ani bole koi sabi. Kaha kobo, Nagaland koile to, "वो पर्ची और एक पैसा कौन देगा? अंदर का खर्चा कौन देगा?" Koina double poisa loi. Aro ami khan kiman poisa pelai kena aise koile bi, ajikali to toll tax to fast card thaki kena ase, etu pra toll tax bi iman najai, jinika etia jai. Hoile bi early 80s to iman bi thaka nai. To 97 piche te to bishi problem ahi jaisile. Tax ase, itu laga tax, itu laga tax koi kena, aro union ase koi kena. To iman problem hoi, ami bi manu khan ki diye, ami bi eneka di kena. Iman kun logote kobo najane. Like, we were like, I was like an orphan business te, because manu khan to kuri ase koile bi, ami to saman khan loi kena anibo, gari bhara kiman hobo koile to, ami khan bi gari bhara bi ami khan tayar, ami khan etu ready kuri kena kobo napare. Guwahati te jabo, bhara iman ase, 1 rupee 80 paise ase kobo. Aro etu sab expenditure inquire kurise koile ami 5000 bi ami la bi nohoi. Aro gari ketia tyre puncture hoi, tyre beya hoise koina burst hoise koile, ekta tyre kinibole poisa bi noolai. Eneka kuri kena ahi thakisile. Hoile bi ami jinika etia Dimapur commissioner hoa piche te, that was during the time of Lirimo. Etu time pra aji tok to police khan bi aro account ahise. First account ahise. Account khan ahi kena takhan etu voice out kuri kena one government, one tax kuri kena Etu time te not only underground laga problem nohoi, hoile bi police khan, gate khan te, union khan sob ke cut down kura piche te, departments khan sob ke cut down kura piche te, ami khan transporters khan bi relief to olop to ahishe. Bishi to nohoile bi olop to ahishe. Etu te ami khan bishi khushi pabo thake aru ami khan janibo lage to ekta kotha ase. Dimapur to etu commissioner hoa piche te ami, I could not believe in my eyes. Ami Naga entrepreneur khan bi kobole mon ase. Nagaland manu bi, Naga manu bi, police khan bi iman tok ami khan entrepreneurs khan karne he fight kuribo neki, kam kuribo neki bhabya to. They have really done their work. Etu hoa pura criminal khan bishi thakile bi etia to komti ase. Ek din baad sob khotom to nohobo. Hoile bi, yate pura, Delhi pura aha laga saman ase koile to, saman anibo ase koile to, dam to, etia to, poila nishina to nohoile bi ase hoile bi, olop to ase hoile bi, yate pura ja aro tate pura aha to, yate pura ami khan Delhi te saman pathabo ase koile to, for example, ginger. Gari bhara to ton hisab te ase, 15 ton likene jai, gari bhara to 65,000 ase to. Delhi pura Dimapur ahibole la gari bhara to 1,80,000 ase to. To difference to kile enika ase? Ami khan Naga khan to ki inferior ase neki? Ami khan etu entrepreneurs khan ke bi etu khan jani bole demand ase. To madam, apuni etia koise ki police commissionerate ahi kena bishi bhal hoise, taxation khan bi komti hoise, aru etu ene AKAOT pura 2013 te ahi kena taikhan one government, one tax etu la voice out kuri kena kura te bishi changes ahise. Hoile changes ahise koile to apuni la business to hoi yate thakise, hoile ghor to shift nokuribo. Hoile bi aru bi changes to ahise koi ase madam apuni. Hoile bi 2020 te shift kurise koi ase. Matlab moi kobo, moi hudibo mon ja to, matlab problem to aru bi transport related problems to aru bi Dimapur te sob to apuni reply bi dise, iman sapha to hua nai naki? Iman sapha to hua nai. Kile koile ghor te ahi kena humabo napare. Ami ghor te ahibo, ami itu ase, ami itu ase, ami itu ase koi kena iman ahi kena digdar de. Aro ami khan bi poisa to sob manu ke khushi to kuribo mon. Hoile bi sob manu ke bi khushi kuribo napare. Kile koile ami ita khan ke sob mangya khan nishina ke sob ke poisa dise koile ami la staff ke ki palibo? Aro ami laga driver khan ke ami ki pura dibo? Asol to ami laga driver khan, ami la staff khan, ami aji iman well settled ekta business woman ase koa to ami karne nohoi to. Ami logote niche kam kura khan pura bhal para kam kuri de na koile to I will not be known in the society. Hoile bi, first thing is, ami, I have to look after my staff, my people who are working for me. Ami bachise koile he, I will give the other persons also. Aro tax ase koile bi ami khan nedibo koa nohoi na. Hoile bi ami khan Naga manu khan sob ekta hoi kena, milai kena kurise koile to kile nedibo ho? Hoile bi aji ekta ase kobo, kali ekta ase kobo. Eneka kuri kena ja pura ahi kena ghor te bi ahi kena dhamki di sabo. To ami khan bacha khan bi sleepless night hoi, ami khan bi eneka hoi. Aro ghor te ami laga to dusra to nohoile bi ghor pura ami la staff duita ke to ghor pura uthai kena loi jaise to. Ami laga business nokoribi koi kena. Ami poisa nide, etu pura ami la business nokoribi koi kena. Ami to extortion ase, ami he tax collect kore, ki ki bishi allegation di kena ami ke uthaise hoile bi. Since I believe in the living God, and the living God knows what I'm doing, etu pura ami laga staff duijon ke bi kidnap kura bi eku diktar nohoi kena, they were brought back to me, and still now they are happy working with me. So, ma'am, apuni etia koa nishina apuni workers kidnap kurise koa to, etu kuntu sal te hobo na? It was in the year 2000, wait, okay. 18. 2018. So, etu apuni koa nishina, etu takhan ke eku jokhom bi hua nai, safe and sound loi ase. To etu takhan para ani dise na, eni with the help of the police? With the help of the police and the ceasefire monitoring cell he, takhan he intervene kuri kena ani dise takhan para. To ma'am, aru bi apuni ke ekta sawal ekta hudibo mon thaka to, apuni khan to India, all India kuri ase transport, apuni etia cities bi bishi mention kurise. So etu cities apuni mention kura Delhi para loina Kolkata, Siliguri, Faridabad, etu khan to bishi important transport laga cities khan ase. To tate apuni khan saman lui ja to, etia koa nisna. Apuni khan gari laga ton ki pukhi bole ase, itu pukhi thakibo. Ki hoile toll tax ja time te apuni khan overload hoile MVI para dhuribo pare, na? To hoile bi Nagaland te to entry marile ami khan sai thakile, sob public para jane. Tata khan bi etu 10 chaka, 12 chaka, choi chaka alag alag laga ton ase koina hune. To yate to bishi bhag overload kurina aha dikhe Nagaland te. Etu kile ase na? Eni apuni khan transport related te kam kore, etu para ni ekta duita hudibo mon jai ase. Etu overload thaka to bahar jaga para to overload anibo napare. Ajikali to up to Guwahati para Dimapur ahibole bi etu MVI bohi ja para overload anibo napare. Hoile bi Khatkhati para gari aha pichete yate Khatkhati para saman Dimapur para dusra jaga jaise koile to overload loi kena Imphal loi jai. Kile koile ami khan Nagaland manu to tax to olop komti hoise hoile bi ami khan milai kena yate para Imphal ja to 33 gate ase. 33 gate. Gates. Khali Naga laga manu laga nohoi na. Hoile bi 33 gates te tate bitor laga, bahar laga, aro MVI laga, aro Manipur laga government laga khan bi, police khan bi, starting from Mao gate para poisa loi. Okay. To tahan ke dibo lage to. To etu hoise koile to iman expenditure acquire kuribole to etu to overload nohole to ami khan ketia bi underload para to jabo naparibo. So, ekta side te to, madam, police khan para loa hobi, department alag alag para loi ase. To transport khan, etu, I am not mentioning your name, hoile bi dusra dusra khan kura to. To takhan ke practice bi ekta encourage kura nishina bi nohoi, transport side para bi ekta side te to na. Ami khan etu practice to Nagaland majote to ami khan Nagaland police te to etu to ki account para hoise, PSC para hoise, nedibo. Ami to na nedibo ena koi, etu para police khan bi dhamali kuri kena ami ke to Madam FIR mate. Acha. They have given the name of me, Madam FIR mate. Etu para takhan ke to nedile bi ami khan Mao gate cross kurise koile Mao gate para tate jai. To ami police khan ke bi koi, poisa bi bishi mangi ho, iman bi nolobi koile takhan to, etu to time immemorial loise, etu noloile bi kot hobo na koi. That's ami khan laga police khan to iman to koa to nokoile bi Manipur government la etu police khan to time immemorial ase, etu to dibo lage koi. Acha, aru madam ekta saman khan ja time te ami khan Nagaland entry to duita, Dimapur para duita ase, ekta Dillai gate aru ekta New Field check gate ase. Ketiaba to bishi complain drivers khan para bi hune ki etu gate cross kura time te ami khan poisa bishi loss hoi ase. To moikhan hudi thake takhan ki ki karne loss hoi ase. Aya, dada, ami khan choi chaka hoile 10 chaka laga hisab te police khan ke bi dibo lage entry. Kunba to moikhan cement bukhise koile cement bukha laga department nohoi aru department kunba para to entry mange. Moikhan balu loi jaile balu to kunba department para to tai laga balu bi nohoi, tai laga department related bi nohoi, tai laga to livestock laga ase, tai bi kati bole olai. To etu apuni khan transport te kuri to apuni khan janibo to kenika usa ase na? Etu na, ami khan driver khan ke bi bishi bisas bi kuribo nalage ek kisim te. Poila koa nishina hoi, poila te to police khan to 500 etu account khan nathaka time te, PSC khan nathaka time te, 500 six wheeler te loi. 10 wheeler te 700 loi. Aru 12 wheeler te chaka la hisab pra poisa loi thakise. Hoile bi kita account khan pra aro PSC khan pra aro ami khan transport khan pra takhan logote fight kura piche te toh ami khan bi ekta takhan ke nedia enika nohoi. Hoile bi 100, 200 hoile bi ami khan la gari etu tu ase sai dibi koi. One thing is, takhan tate gate te thaka pra, takhan la kitchen run kuribole toh 100, 200 toh loi thake etu toh. Loa noloi. Etu poila nishina jabardasti kuri, etu toh dibo lage enika nokoi. Aro department khan ase koile, etu toh ajikali toh practice nokore hobola. Hoile bi 2-3 years back toh balu toh geology mining lobo koi. Aro ekta toh forest lobo koina takhan he jhagara kurisile. Hoile bi etu tug of war toh khotom hoise naki? Kile koile ami khan la gari pra etu ja toh ajikali etu toh jhagara toh nokore. Etu bi ase. Hoile bi driver khan pra kobo, etu poisa iman loise koi kena koa toh malik ke dhukai toh. Etu pra ami toh, ami he intervene kore. Ami koi, yate pra, apni khan yate pra gate te toh ami sai dibo, ki kuribo ase ami sai dibo. Apni etu kuri lobi, hoile bi iman tok toh noloi hobola, koi kena koi. Toh driver khan laga etu pra ami khan la Naga manu khan ami ke gari mangise koile toh hire kuribo koise koile toh ami toh etu Nagaland gate toh ene sosta bi kuri dibo aro takhan toh ene jai jai. Bishi bi noloi, etu para gari bhara tu manu para tu moi, supposing gari bhara tu 1 rupee 80 paise ase. Moi 1 rupee 60 paise para kuri dibo de. 1 rupee 50 paise para kuri dibo, ena koi. Etu para bishi ete department khan bi, one two department khan tu etia tu dusra Nagaland te thaka khan bi ahi kena, "Madam, moi khan la gari khan, saman khan tu tate para Faridabad para ahibo ase, nohoile bi Morbi, it is in Gujarat na, Gujarat para ahibo ase, Pune para ahibo ase, to kiman lobo?" Eneka hude. To moi koi, "Iman eneka ase, to iman ami ke di dibi. Manu khan kiman mangi ase, etu laga moi 20,000 eni komti kuri dibo. Nohole 10,000 komti kuri dibo," ena koi. Kile koile, ami khan Naga manu khan bi ekta ase, business kuri hoile bi calculation najane to. Aji 100 taka paise koile to 500 poila expenditure kuribo, 100 taka ase. Hoile bi ami khan bi business kuri ase, ami la staff ke bi dibo lage, ami la driver khan ke bi dibo lage, gari bi repairing kuribo lage, sob ase etu para plus minus kuri kena, plus minus kuri kena kuri etu para. Etia to hoile, ami khan laga Naga khan bi etu hisab kitab kura piche te to ami logot ahe, "Madam, apni kiman tok kuribo dibo paribo?" Ena koi kena ami ke gari ami khan department khan etu tate para tiles khan anibo ase, nohole bi tate laga etu light poles khan ahibole ase, aro machines khan etu, ki, etu rasta banabole laga na, hot mixing plant, nohole bi etu khan anibo ase, etu para apni gari bhara kiman lobo ena koi. Tate eneka ase, ekta ami koi dibo to, thur jaga para bi ase, hoile bi manu laga jaga te to poisa ki de etu government la exchequer te ahe to. Hoile ami khan to yate government la exchequer te naha para he, Naga manu to suka ase. Aro ma'am, koa nishina apuni bishi bhal kam kuri ase, aro para tak apuni Naga entrepreneurs khan bi, families khan jiman ta transport gari lobo mon jai ase, apuni bishi subsidize rate para dia to huni kena bishi khushi pai ase. Hoile bi saman to apuni Dimapur tak punchai dina, yate Lahorijan Khatkhati te rakhi kena tai khan ahi kena lobo de. Ki hoile moi huna hisab te, with the tax, alag alag tax, aro union laga syndicate tax para bishi manu entry maribo mon nai, etu para bishi manu anise koile bi dukandar khan bi Lahorijan aro Khatkhati te gudam rakhi kena bishi rakhi hune. To etu laga related te bi apuni olop koi dibo. Ami to, ami la godown ase, hoile bi iman chutu ekta godown ase. Kile koi moi saman narakhe. Moi ketia ami khan la company la gari para saman ahise koile, moi party khan ke koi. Sida sidi koi na, party khan ke koi. Ami takhan ke koi, "Mere hisab se aayega na, aap log lekar jayega." Kile koile manu khan yate ahi kena to bitor te etu ase, etu ase koi. To moi aha time te to gari khan, labour khan ready kuri kena rakhibi. Ena kuri kena saman to ready kuri kena unload kuri kena he jai jabo koi kena kore. To takhan to kunba to koi, "Madam, aapke hisab se lekar aa jao na, problem nahi hai," koi. Hoile bishi manu to ki ase koile, takhan saman bi bikri kore hoile bi, tate bi dalal bishi ase. Saman aha to Dimapur te, etu kun la group ase, ki ase najane, hoile bi etu la parchi ase kobo, etu la parchi ase kobo, etu la parchi ase koina koa khan bishi howa para. Moi takhan ke koi, sida sidi apni khan laga saman to sosta para bikri kuribo ase koile to, ami khan la hisab para bi lui kena lui jabi. Apni khan para nai koile to, ami la gari ase koile bi apni khan lui jai jabi. Ma'am, eni apni ke ekbar interrupt kuribo. Parchi, parchi koa to ki ase na? Takhan parchi koa to na, etu slip katia laga kotha koa ase. Acha. Etu sob tax bishi ase. Tax bishi ase koile khali underground la bi nohoi, khali police la bi nohoi, hoile bi tax koa to, etu ajikali to noloi. Hoile bi etu DMC laga poila to gari ekbar bitor jaise koile bi 500 tate boha laga tax bi loi to. Ami etu Apple la gari aha time te para moi, ami la gari khan ahi thakisile poila Apple la na, etu para jana to. To etu khan tax khan chutu mutu to khali ekta jaga te 500 dise koile to ami khan bi eku problem nai. Hoile bi sob jaga te tu tax khan di kena biraise koile to sob ekar kura time te to 15, 16,000 bi ulai jai. Etu para etu bi ase. Hoile bi ami khan to yate to godown narakhe. Aro as far as ami ase etu para saman to safely punchai kena ahibo. Etu para apni khan chinta nokuribi koi kena rate bi komti kuri kena. Eneka ase koile to apni khan la saman ahi kena ase. Kiman baji te anibo eneka hude. Nohole to ami to kitia bi yate unload kuri kena, chutu gari te jaise koile bi unload kuri kena, apni para etu unload kura laga labour laga dam bi bishi jai to. To ena kurise koile naturally apni dam to uthabole ulabo. Etu hoa para manu khan etu poila laga kotha to they keep on rewinding na, poila ki hoise, but etia tok to manu khan najane, etu changes hoise koina najane, hoile bi same old story. Etu Khatkhati aro tate para he unload kuri goise ho, ena kuri goise ho koi. Hoile bi etu etia to na thaka hoise etu. But only ami khan Naga manu to Dimapur to bishi chutu space ase. Etu para gari khan entry kuri kena ahi kena parking laga space thakise koile toh, some entrepreneurs na, Naga manu khan mati khali ghor banai nabhabi kena dangor space rakhibi, truck khan at least 50, 60 truck khan bi park kuribo pari kena godown khan rakhise koile toh etu toh youth khan ke bi kam dibo paribo. Aro tate revenue bi ahibo. Aro ami khan etu laga, etia toh apni khan jane ase GST ase. To service tax bi 18% ase toh. To etu 18% apni kam kura laga tate 18% bishi nishina ase hoile bi 500 te 18% toh kiman ase? Hisab kurise 1000 te 18% toh kiman ase? Etu apni etu government ke directly, indirectly etu revenue dibo parise koile toh you are also, you should be called a citizen. I am being a citizen of Dimapur koi kena apni laga khali apni khara kurai ase. If you can't give anything to the society, what is the use of being called a citizen of Dimapur? True. Ami ekta, ami every time moi ene church te bi, ene youth gathering te bi ami ekta koi, we should know how to give. When we give only, we get. But ami khan la Naga entrepreneurs khan bi hobi, dusra khan bi hobi, we want only, we want to take, we don't want to give. Etu para what I want is, ami khan di sabi na, mati bi donate kuri sabi. Free para koa nai. Hoile bi jaga bi maintain kuri di sabi. Manu ke service bi di sabi. Titya he manu bi ahibo to. Nohole why should we always blame the government? Government para etu kura nai, government para etu kura nai, government para etu kura nai koina kandi thakile to ile ami khan government para ahi kena ami la ghor para ami ke uthai kena loi jai kena lo to etu kuribi kobo nohoi no. Aji ami ekta maiki hoi kena manu para ami ke, "Apni ke to kile gari dibo?" koa to ami bi ekta kiba kuri sabo naki koi kena uthia to aji to ami laga staff ami logot kam kura khan to tahan 80 manu ami logot kam kure to. Gari logote jabo, guide khan kuribo, mechanic ase, driver ase, tyre puncture bana khan ase. Aro madam, moi ekta toi ke hudibo mon jai to. Yate para apuni saman loi jaile dusra state te, apuni la gari te saman sob to alag alag components ini loi jabo pare. Apuni huna aro huna hisab te Nagaland bhitor te gusile apuni para chawal loi jale chawal hi loi jabo. Aro tui chawal loi jale bi etu tui dealership te nathakile naparibo. Nohole tui dusra mixing kurna loi jale loi jabo naparibo. Enia kurna bi huni ase. To etu laga related te apuni ki kobo? Etu related te na, ami khan eneka ase. Poila to ami luha loi jaise. That was 2014, 15, 16 laga kotha ase de. Itya to eneka to nohoi. Kile koile ami bi ulaise, ami bi fight kuribo, ami bi, ami la gari te ki hoile bi ami halibo. Kun bi ami ke stop kuribo naparibo. Kile koile moi laga gari te manu ki booking kore, etu to lobo koi kena ase. Hoile poila to ki ase koile to, ami luha halise. Luha te jai kena ami Sintex, luha la opor te dusra saman halibo napare to, Sintex hale to. Kile koile tu tax to cover kuribole ami khan bi paisa pelai ase, etu cover kuribo karne, gari bhara to cover kuribo karne, Sintex halile to, etu Sintex la parchi alag, etu laga alag, kile etu kuri ase? Etu Sintex laga to apuni dealership loise, apuni godown tax dise koi to. Etu para ami khan etu halibole koise koile bi etu extra paisa dibo lage. Eneka kuribole. Ekta saman apuni supposing cement halise, cement la opor te apuni kunba gari la parts khan, nohole bi kiba saman hali kena ase na. Apuni etu kile ase koina dhuri kena ami khan fine loi. Eneka thakisile. Hoile bi after the system ami koa nishina, ekta small etu crusade account khan kura piche de na, ami khan laga business transport khan to bishi rasta khulise. Tahan olop kuri kena, itya to thaka nishina, nathaka nishina ase hoile bi, account pra one government, one tax ase koina koa piche de, ami khan bi tahan la hat to hold kuri kena, ami khan bi etu to gari de, ami la gari de ki hoile bi halibo, etu bi kuribo, khali etu syndicate la system break kuribo karne moi market te ahise. And I'm in the market, etu syndicate system to break kuribo lage. Ami kinika ami la gari town de jai, etu nishina dusra manu la gari bi jabo lage. Nohole to ami khan la majote ami he kuribo aro manu ke kuribo nadibo koile to eneka system to kuribo nalage to. Etu para he ami etu system bon, etu bhangabo karne he I'm in the market now. Very good. So in that related, moi quick question ekta hudibo. East India Transport Agency pra 31st January 2022 te FIR ekta lagaise Dimapur Goods and Transport Union against te. Aro police pra February 10 te Mister Joshi, etu Dimapur Goods and Transport Union laga office bearers ekta tai ke dhurise. Aru etu laga charcha toh etia Dimapur te chuli ase. Aru moikhan police ke bi investigation karone jaise aru police ke huta huti kurise. Police para koa hisab te takhan Mister Joshi toh custody te rakhi na ase koi ase. Aru etu related laga story toh sai na jaile apuni etia koa nishina business toh ami khan through para kuribo, ami khan through para nokurile kun bi nokuribo, matlab independent freedom ekta napai Dimapur te. To etu para bishi jamala charcha hoi kena East India Transport Agency tu bi duita local apuni khan nishina ama duita para cholai ase koina tu hunise. To etu laga related para etia etu case tu chuli ase Dimapur te. To etu laga matters te bi apuni eni ki kobole ase, madam? Ami etu kobole mon thaka tu na, ami business etu transport te aha time te 80s te Dimapur te to DCR thakise. Aro Pelenia Transport koi kena thakise, Pelenia, Manoj Transport thakise na. Only few transport. Etu khan te bi ami khan Naga manu, ami Naga manu hoi kena, ami la gari takhan ke di kena, takhan la saman bukhi bole kura to na. Etu time te to ami khan ke to bishi rate te bi bishi, ami khan ke to takhan la nijor manu ase koile gari bhara bi bishi de. Ami khan takhan la gari, transport te gari halise koile to rate bi komti de. Enika asile. Etu nishina takhan etu Joshi khan para aro Marwari khan para takhan etu bon biya pabo nalage. Hoile bi takhan para Naga manu ke na transport para manipulate kura tu bishi sal kuri kena ahise de. Bishi sal kuri kena ahise. Etu para ami khan Naga entrepreneurs khan bi khali government job bisara nohoi kena, khali second hand business kuri kena bikri kura nohoi kena, ekta manu alu bikri kurile sob manu jai kena alu bikri kure. Ekta manu tomato bikri kurile sob manu etu kura nohoi kena, new venture bi start kuri kena, transport la line te ahi kena kam kuri kena, transportation is nothing but ami khan la gari dia bi ase, ami khan la gari ja bi ase, but it is a public service because we are carrying someone's, you know, hard earning money, the business money, we are taking care of it and we are bringing to the doors. And if people are satisfied, they will come again. So this is also a kind of service. Transportation is also a kind of service. It is, we get money out of the service that we give, the truck that we give. Hoile bi ami khan laga manu khan to, ami khan la manu khan ke etu transportation te aise koile to rate control kura bi, gari etu bazar laga saman bikri kura up and down hua bi takhan control kure, takhan e transport khan he control kura ase to Joshi khan nishina khan pra. Etu karne he manu ke ghusibo nadibo karne kure ase. Etu khan takhan to ede pra aha to apni khan shock lagibo. Ami ekta Naga entrepreneur, ami ekta Naga business lady hoi kena, ami la transport, ami la gari jabo koise koile to early 80s te ami ajikali nediye. Etu pra ami logot iman dhamali kura pra ami nediye. Hoile bi ami la gari Imphal jabo ase, Dimapur jabo ase koile, first gari to ede Khatkhati te rakhi kena, ami etu Joshi laga office te jai kena, Chakhesang office etu church la osor te tai laga godown thakise to, ekta dhoti lagai kena etu boga, etu dhoti bi nohoi ho, boga etu suit, shirt aro etu long pant lagai na ahibo aro. Tai pra parchi kate to, IM khan laga parchi to moi tai la pra kati kena, hours, hours rukhi kena piche te tai ana piche te loi do. Eneka kuri kena aise to takhan. Hoile bi ami bi hobo. Ami maiki ase etu pra hobo. Etu hoile bi hobo koi kena. Let it be. Let it be koi kena aise to. To dusra manu khan ami kura nishina dusra manu khan to they cannot swallow that na. Kile hoile ami khan laga Naga manu khan entrepreneurs khan to kene pra apni ke etia etu Joshi logot pra jai kena slip kati kena gari andar jabi koile apni jabo? Najabo to. To aro tahan business to tahane capture kuri kena transport laga line to tahane capture kurina thakibo bhabi ase to. Etu pra he etu hoi ase, etu pra tahan dukh pa to. Delhi te tahan second hand laga saman khan to load kura ase hoile bi Joshi pra koi dibo, tahan la gari halise koile to eneka eneka hobo. Etu pra tahan la gari te saman halibi, etu nokuribi koi kena ase bola to. Etu pra tahan to etu gari bi napai kena thakibo to saman anibole. Tahan la booking tahan la jabo koile to, etu East India khan la jabo koile to, etu khan la najabi bi kobo pare to. Because bishi manu transport laga to bhal pra najane. Transportation to ami bi transport agency ase. I have got my own truck. I have got my small vehicles, big vehicles. I have got cranes and all with me. Moi service di hoile bi kunba din te ami la gari napai koile to ami logote associate kura khan ke, "Aji to moi la saman etu ase, ami booking to loise, etu pra apni etu gari to apni moi ke dibi de," koi kena exchange kure to. Support each other. Support each other. Hoile bi plain manu toh etu kuribo dibo mon nai, ami khan Naga manu khan ke toh, ami Naga manu, ami business kura toh, ami Naga maiki hoi kena Naga business kura ase, etu transport te kura ase koa toh, plain manu khan toh khushi napai. Etu takhan para he Sema manu khan hobi, Angami manu, Ao manu khan hobi, etu madam toh na enika enika ase, tai ke etu kuribi de, takhan he chukli mari kena ami ke eman dukh diye. Hoile bisari bisari kena ahi kena saile takhan he kuri kena thake toh etu. Hoile bi ami khan jai kena ami khan mainland te ami khan business kuribo koile kuribo dibo? They will not allow us to do. Kunba ami khan Naga manu khan business tate kurise koile ami khan ke kuribo dibo? Hoile bi ami khan Nagaland te hobi, Assam te hobi, ami khan toh ahi kena yate kuribi koi kena we happily call them toh. Toh takhan enika mentality, enika intention toh thakibo nalage. Takhan bi ahi kena kuribi na. Hoile bi ami ekla kuribo, aru dusra manu khan ke toh nachabo koile toh enika nanachaile bhal ase etu toh. To madam, apuni koa nishina etu story line toh buji na jai ase. To Mister Joshi arrest kura toh Dimapur police pra. To investigation choli ase koise. To etu arrest kura laga opor te apuni para bi ki ekta kobole ase? Etu syndicate system toh Dimapur te bhangibo lage na eni enika cholibo lage? Eni ekta aro public khan ke bi etia Naga entrepreneurs khan ke apuni etu challenge ki kobole ase? Ami kobole toh na, police khan toh etu bhal para investigate kuri kena, kinika ki hoise, main toh ki karne ase najane, hoile bi poila para hunise ki takhan ke bishi dikdar dia ase koina, this is the second time, I think, according to the news. Hoile bi ami nijor kam para bishi busy hoi kena moi jai kena ki ase, kinika ase etu nuhudiye, but I come to know through NLTV or, you know, like, etu newspaper khan para, etu khan para puria khan, etu khan para sa toh hoile tai kura toh thik nai. Etu para tai bi business kuribi na, hoile bi ami he kuribo. I, me and myself toh ketia bi business flourish nohobo. In fact, you will create more enemies. Etu para ami khan business kura time te toh ami ekla khabo, I, me and myself hobo nalage. Aro ami kobole mon thaka toh ami khan la Naga entrepreneurs khan, chura khan toh kitab purise koile, BA pass hoise koile hobo nohobo najane bi NPSC di ase koina lifetime NPSC di ase koina etu rukhibo aro ketia bi nolabo. Tate para NPSC para pass hua nai koile, nohole minister MLA para kam dia nai koile, they get frustrated. They become a drug addict. They become alcoholic. But there is in things which is around us. So I want the young people, those are studying, kam kuri kena bi, ami toh college jai kena kam kuri kena business kuri kena aise toh. Etu nishina ami bi, I want the young entrepreneurs also or to come up na. Aro chukra khan hoile bi, chukri khan hoile bi, kitab puri kena BA, MA purise koi kena government job te toh, whatever government job te toh 30 days te apni salary pabo toh. And you won't get a job satisfaction. Hoile bi apni la nijor hat pa earn kuri kena, apni la sweat pa earn kuri kena, apni society ke bi help kuribo pare, apni la manu ke bi help kuribo pare, aru apni la family ke bi help kuribo pare koile, you know, that is more fruitful. So apni khan government job bisari kena najai kena, politicians khan he biya ase, oh, minister khan he biya ase nohoi kena ami khan, we move forward, ami khan la nijor create kuri kena, kam create kuri kena, dusra manu ke bi employment dise koile, that is, you know, like, it will be a better Nagaland and good Nagaland. To madam, apuni etia koise Naga manu khan, educated unemployed khan, youth khan, khali government job te base nokuri na business alag alag te ghusibo lage, aro etu transport khan nishina te bi yate revenue bishi ase. Apuni koise government job to 30 days pasote tanka ekbar pai, aro business te to daily pai. Etu bi bishi encouraging. Hoile bi moi laga last question tu, etu laga system te business Nagaland te chulile, Naga laga entrepreneurs khan to success hobo na nohobo? Etu quickly apuni few sentence te mon bhitor para jawab dibo mon. Ami khan laga Naga chokra chokri khan etu la system te, etu syndicate system khotom hoise koile to kile age nabaribo, baribo. Hoile bi ami khan laga, what I see in present generation, takhan to syndicate system ko ase, hoile bi syndicate system to bhangi bole to takhane ulabo lage to, who will bat the gate ase to. Etu ekta ase, hoile bi ami khan laga young generations khan to, etia to what I see is hardworking, ami ekta bi nedekhe. They are always in the mobile. Aro etu status upload kuribole, etu khan he ase. Etu para leaving aside your mobile, your status, virtual world, you come to the reality, you start working, you will be, you know, you won't be a loser. Ami ekta example kobo. Ami laga opposite te ekta ghor julishile. To etu ghor jula pra moi fire brigade ke mati kena, etu ghor to juli ase, etu pra ekbar ahi dibi na koina Nagaland police ke bi, Assam police ke bi matise. Ami chokra khan ke koise, apni khan ahi kena etu pani to, ami la office te thaka bi pani to loi kena maribi to, maribi to koisile. Ami khan la chokra khan e jai kena pani to mari ase. Dusra khan to sob mobile loi kena etu status te upload kuribole kura ase to. Eneka world te thakile to, how can you be successful in business? Etu para ami khan manu khan ke stop, I want to tell the young entrepreneurs, stop blaming the government, stop blaming your parents, stop blaming the politicians. Hoile bi show that you're someone. Ami ekta maki, ami business world te stand kuribo parise koile to, apni khan nishina iman energetic. I'm nobody, I'm eku bi nohoi moi. Hoile bi ami laga hard working para ami iman top kuribo parise koile, iman puri kena thaka khan to etia to computer world ase, ki nai. Etu takhan bi age jabo paribo to. Etu para etu to, etu ulai kena takhan syndicate system etu to bhangabi. Enika kuri kena kam to shuru kurise koile to, Dimapur and, you know, this Nagaland will shine. Thank you, Madam Keholi Kipami. Apuni bishi busy thakile bi NLTV khan ke apuni conversation karne time dia karne bishi khushi pai ase. It's my pleasure. To apuni khan hunise, dikhise, Madam Keholi Kipami, a successful entrepreneur aru tai proprietor of KK Agency Transport, Lahorijan pra cholai ase. Aru tai cholai na aha to 80s pra shuru hoina aji tak tai 30 years cholai kena ahi ase. Aru etu laga tai success hua laga story to hard work aru never give up. Aru tai bi ami khan ke koise, ami khan yate Nagaland te thaka local entrepreneurs hobi, educated young Naga youths khan hobi, it's time to wake up. Khumai nathakibi, virtual world ekla te nathakibi, because real world to alag ase. Apuni hard work kuri kena thakile Nagaland te apuni successful entrepreneur bi hobo, aru etu nohoi na apuni la life te bi success hobo. Aru tai ekta message dise outsiders khan karne, sob bi business kuribo lage Nagaland te, mili kena business kuribo lage. Hoile bi that selfishness, moi hi kuribo, moi laga system ase syndicate, moi laga through para najaile dusra para najabo. Etu laga ideology bukhi kena business kurile etu bi bia ase koina madam para koise. And moreover, tai koa nishina, tai yate business kuri kena aha time te Lahorijan te peacefully kuri ase. Nagaland te bi kuri ase, outside Nagaland aru outside Assam, India tak tai jai kena kuri ase. Hoile bi tai yate set up office thaki kena ghor thaka toh tai peacefully thaki ase. Extortionist kun bi nai, syndicate laga problem tai eku nai, poisa mangi bole aha manu eku nai, yate aram para tai laga family bhal para business chuli ase, aru itai laga under te manu 20, 30, 40 and plus tai employee di kena bhal para ahi ase koise. To ami khan yate Nagaland manu ke tai message dangor ekta dia toh, etu ami khan sob karone ekta eye opener ase koina janai di ase. Etu nishina conversation apuni khan sai thakibi NLTV. Moi ase Sangam Mayer, moi laga video journalist ase Zuchan, reporting for NLTV from Lahorijan.